Agung mau berapa? Mau nggak kamu kasih Pak Yadi yang ngurusin? Itu loh. Iya Bu. Enak gitu aja, jadinya nggak sembunyi di belakang saya, tapi saya Betul. akan sembunyikan ke orang kantor. Gitu loh. Iya Jadi paham. yang penting orang tuh dapat kerjaan. Jangan memotong semua ya Bu ya. Harusnya malam